In ballicia Apri, apri, devi aprire tu Fai te, fai te Fai te, fai te Ah, non lo so No, no, starda, starda, è il regalo, vai No, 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 ti tengo io, Marisa No, da sotto, da sotto Ah, vedi? Un brazzo Dai, dai, dai Di là, nonna, da questa parte Di qua, di qua Ah, ok Non ce la fa, ma ti ha No, nonna, di qua Perfetto, Marisa, non ce la fa Da là, vabbè Prendi qua, ci sono Ma dove? Prendi qua, ci sono qua Ti lo lascio Ah, no, così la faccio Ah, no, è quella sotto Ah, no, è quella sotto Ma facciamo più Mario? Oh no non poteranno manchiare grazie